Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga panra kaw nna, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13 kaji 6 hta rawng ai Chyum daw kaw mahta nhtawm, dai ni garai ngai hpe tsun ai ga, ngu ai ga baw a kata hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. Dai re ai majaw, dai Madu ngai hpe karum ai wa rai nga ai. Ngai hpa mung n hkrit nga nngai. Masha wa ngai hpe hpa di lu na a ta, nga nna nden ja ai myit hte anhte tsun nga ga ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Ya ndai mungga hta mahta na anhte jawm myit mang wa shaloi, mungkan gaw yak hkak lam, tsinyam tsindam hte myit ru myit tsang lam hkrai hpring chyat rai nga ai aten re ai. Ndai zawn re ai lam ni a majaw, anhte kadai tim kanoi noi myit htum si mat na zawn nga ai re lam ni, law law anhte gaw ya ndai hkying ten ni hta byin nga lam hpe myit dum lu ai. Shani shagu hkrum hkra nga ai lam ni a majaw, akyu hpyi na, mungga madat na, Chyum laika hti na pyi n mai mat hkra rai nna, myit kaji karen ai lam ni grai law hkra, anhte langai hkrai hta nga nga na re. Dai hta grau nna, n-gup hte tsun shapraw na pyi yak hkra hkam sha ru ai lam ni, aten tup ladi ndaw hkri ai lam ni, law law anhte kaw nga na re ngu hpe myit dum lu ai. Rai tim, Karai Kasang gaw dai ni nang hpe, ngai hpe, dai ni na ahkying ten hta hpa tsun nga a ta? Kaning nga nna ngai hpe, nang hpe n-gun jaw nga a ta? Karai Kasang a nsen gaw nye a matu, na a matu, gara hku shalan ai ga ni tsun nga a ta, ngu ai hpe, Karai mungga kaw mahta nna anhte jawm myit mang na matu re. Re shaloi gaw, Yawshu laika daw kaba 1, kaji 9 kaw tsun sai n re i, ndai gaw, hpa tsun a ta yang, n-gun ta ting nna, myit nden shaja u, hkum hkrit, myit mung hkum htum myit, lam shagu hta Yehowa arau rai nga ai, nga nna tsun ai. Dai kadai hpe tsun ai re? Nang hpe tsun ai re, ngai hpe tsun ai re. Dai hte maren Hebre daw kaba 3 kaji 6 mi anhte hti sai. Ngai hpe karum ai wa, Karai Kasang nga ai. Hpa mung n hkrit ra, masha wa ngai hpe hpa di lu na n re, myit nden shaja, matut hkawm na lam, ndai hpe sha tsun ai, ngu hpe, Karai masa hku nna sharin la lu re. Bai, Esaia myihtoi laika daw kaba 40 kaji 29 hta tsun ai, n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja ya na, Karai re. Atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw ya ai, Karai re, ngu hpe mung, ndai kaw tsun dan da hpe mu lu. Dai hte maren sha, Tara Jahprang laika daw kaba 3 kaji 2 hta tsun ai, Yehowa Karai Kasang tsun ai, mungkan ga a lam hte hpyen tsinjam nlang hpe hkum hkrit e, dai lam mahkra mungkan ting hpe nye a lata, na a lata kaw ap ya da ai, na a lata kaw ap da ya, nye lata kaw ap da ya. Anhte mahtang ndai lam mahkra hpe shanhte a kata kaw htum mat lup mat na matu n re, anhte lata kaw bang da ya sai, ndai hpe anhte n ra jang lup kau na, kabai kau na matu mai ai, ngu ai masa hpe sharin ya nga ai. Mungkan ga na hpyen ngu ai hkawhkam yawng hpe dai ni anhte lata kaw ap ya nna, kaja nan ndai hpe e tek jum na matu anhte hpe tsun da sai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw anhte a maga hku nna myit dum let yin la ra ai lam gaw hpa baw ta? Shakawn Kungdawn 63 kaji 8 hta tsun ai, nye a myit masin Karai Wa kaw hkan kanan nga nna, Karai Wa a hkra lata ngai hpe shadaw nga ai law, ngu nna yin la lu na sha ahkyak re. Shaloi ndai Karai a mungga ngai hpe dai ni tsun nga gaw ndai re. Ndai mungga ngai hpe tsun nga ai re majaw, mayat sha tsun ai hte maren, mungkan ga na hkawhkam ni yawng hpe mung ngai kam ai hku mai galaw na daram re ai mauhpa chyeju shingkang, dai ni anhte kamsham ai ni mahkra hpe Karai Kasang gaw shani shagu dai ga tsun nga ai re. Dai majaw anhte nlang kamsham ai ni wa, malala myit htum myit chyum nna, myit mada shara n nga ni zawn rai na, prang hkawm na matu n re ai. Hkrit gari nga na matu n re ai. Bra ayai mat na matu n re ai. Karai Kasang ngai hpe tsun nga ga kaw mahta nna, dai ni anhte gaw law htam ngang grin ai maga hku na, galu kaba wa na matu ra nga ai, dai she ahkyak re, ngu na, Karai Kasang a mungga n-gun jaw let e, hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ngai kawng kyang, ten ni hta, Madu ngai hpe n-gun jaw ya, ngai jam jam, hkrung ten hta, Madu ngai hte rau rai nga, nye Madu, nye lunghkrung, nye a shingbi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Ngai sak hkrung, hkrun lam hta, nye a pyen ding nang rai nga, nye prat a shawng lam hta, lam woi ninghtoi nang rai nga, nye Madu, nye lunghkrung, nye a shingbi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Haleluya, shakawn nga na, nye a shingbi lunghkrung. Haleluya, shakawn nga na, nye a hkye la Madu, lam woi ya nga ai, o Madu. Haleluya, shakawn nga na, nye a shingbi lunghkrung. Haleluya, shakawn nga na, nye a hkye la Madu, lam woi ya nga ai, o Madu hpe ngai shakawn nga ai, nye shingbi.